Асхыс аймаандағы табығ комиссиязының кізілері пӱӱнгі кӱнде Россия президентінің табығларын тимненіп, чоннаң чарыдығлығ тоғыстар апарчалар. Табығлар тузында районда 42 участок тоғынар. Пічікке кирілген табығҷыларның саны 30 700 кізі. Парлар ыраххы кічіг ааллар, хайда азынада ӱн пирчелер. Андар табығ комиссиязының кізілері кил парчалар. 18 мартта иртер президенттің табығларынаңар законға алызығлар кирілген соонда чоннаң чарыдығлығ тоғыстар апарарға килісче. Піс ам кізілер аразында чӧрчебіс, трудовой коллективтің аразында чӧрчебіс, кізілерге чоохтапчабыс, кем парча табығларға, кем, хайдағ кізі, хайдағ партиядаң парча. Россия президентінің табығларында аралазарға 40-ха азыра кандидат аданған. 21 партия сыххан. Пӱӱнгі кӱнге 15 партия халабарды. Олар сығарчатхан кандидаттар. Мында кӧп кізі пілбинчеткен партиялар сығыс килділер. Табығҷыларның оларнаң танызар тус ам даа пар. Кізілернең паза даа пасха сурығлар истерге килісче. Ну, кізілер, вот, иди трудовой коллектив аразында чӧрчезің, тіпчелер. А пістің хыринда, Хакасиядаң пірее кандидат пар ба, чоғыл ба? Ну, пістің, чоохтапчабыс, андағ кізілер чоғыл. Прай кізілер, кем парчалар, олар либо Москва, либо Санкт-Петербург, либо Самара. Ну, чон городтағылар кізілер. Пістің андағ кізілер чоғыл. Ну, вот олар тіпчелер, Хомычта андағ кізілер чоғыл. Надо тоже пістің аразынаң таап аларға кізі, чтоб парған андар. Но сағынчам, что пу табығларда парбас, может, пасха табығларға парарлар. 18 мартта иртер Россия президенттің табығларына 2 ай азыра хала барды. Асхыс аймааның табығҷылары постарының сағыстарын, ізеністерін сығарып, табығларда ӧткен аралазарларына ізеніс пар.